salem ajak dangi abener, iba nikongtsütsü panel discussion nung atemtsü asoshi, amangba purtem lanurtem koika reprangdaki nenok ajak dang kanga dang pelar, tanü iba panel discussion nung atemtsü asoshi panelist par asenoka lir. Agi mezüng Mr. Sentilong Ozüküm, pa ya tang ESC Mokokchung teinyakdak lir. Aser tesüiba mapang pai tanurtem, lanurtem asoshi kanga dang jangratemba kaket asem tashi adoka lir, Campus Blues, aser Sincerely Yours, aser Fingerprints magazine nung author lir. Aser ibaji dang masü pa ya motivational speaker ka lir. Lanurtem asoshi kanga dang nokdang tajung ka. Anabuba nung Mong lir, pa ya youth evangelist, Mokokchung Town Baptist Arogo nung lir. Pa Bachelor of Science, Kohima Science College nungi renem. Aser theological background, Clark Theological College, aser Bachelor of Music Patkai Christian College nungi akia lir. Tang ano music tsütsülen kanga dang mungin lir, aser lanurtem kenden menen nung dang masü saka jembishinü aser he is a very dynamic preacher. Tasembuba nung Mr. Tsükti Longkumer, pa ya MCCI President lir, aser resource person, entrepreneurship sentong balala nung lanurtem asoshi ajung mesüa, pei sasa koda sür inyaktettsü itemla seminars balala nung shilem akia arudar, aser külen ano pa ya Government of Nagaland nung ya Outstanding Entrepreneur Awardee ka lir. Nar asem kümong arogo nung tensemba asoshi kanga dang pelar, aser ajak tenüng nung pelar agizüker. Asenoki iba discussion ya tenzüka aotsü. Mezüng nung idaki Sentilong dang tasüngdangba ka asüngdangner, na tang ESC position nung mena mali dang iba achievement ya manguba mapang nung tesüiba nina experiences tajung tamajung tepela tejashi aika dang ajemshia alitsü, tatsükaji lemsateptsü. Mapang agütsüba asoshi kanga dang pelar. Sorkar mezüngzükdang, college aser university nung zünga liasü. Aser odang ano lanua sa nungi ta zünga dodang, kongpangtemji liasü aser yamaji experiences temji aika liarogo. Lanua sa nungi kü tejangraba kaji kaket azüngtsü ya kanga dang jangra. Adaser, otsü angatsü ya kanga dang jangra. Anungji Sunday school child yagi kanga dang saun, kechiba tesayurtemi otsütem to ashir. Anungji ni ya kenübo kaket ya ni ya zülutsü merangtsü ta ka tongpang ka liasü. Kenübo ni ya Miss la amaji, Sunday school tesayur la amaji, masü bang child tesayur amaji, ni ya tangar sema ya, tangar otsü nung ya kanga dang shina ni kanga dang jangra ai. Saka lanua itetba mapangji kaket nung azüngtsü ya mangur, ta kanga dang timtema ronga dang arua liasü. Aser ano, kodang ina to, idangji, kodang Khrista ajurua ta ser, ai, ni kechi wadang nung nokdakdi nokdaka, kenübo ni iba mapa ajanga Tsüngrem tenzüksa ta temulung tetba nung, odang school asüngba college nungji zünga do. Class 10 pass har yabo, odang kibong maka maitba agi, ni ya odang ayangtsü tenzük. Adaser ni class 11 nung azüngdang nungi, kinang salary 1500 ngua sa, mapai aor ano school ya azünger, ta yamaji school ji zünga graduate sa ta, yamaji Tsüngrem taoji nung lenani aru. Aser odang ni tang ya arbangdang nung, aser bilemdang nung, Tsüngrem yagi nisung ya shinga tasenlam yanglur. Nisung ajak dak ya sempet ya balala Tsüngremi moatsü lir. Anungji asenoki meranga inyaktsüla, meranga inyaktsüla ta asübaji kanga dang jembi aji shitak. Saka na meranga meinyakdangji, Tsüngremi ne nem kechi sempet agütsü lir. Ibabaji nai tama ibaji discover sür, Tsüngrem nem iba sempetji agütsür nai meranga inyak nungbo ne pongpang aser Tsüngrem nükjidongja atalok amai bilemer taküm nung. Anungji ashiba ama kü Tsüngremi kü nem agütsüba sempetji kaket zülutsü sempet, mesüra bang otsü ashitsü sempet, mesüra bang nübur tenzüktsü sempet, anungji item sempettem ya ni Tsüngrem nem agütsür, ai, kenübo ni ya ima nung yabo inyakner ta asübaji odang liarudangji, kaket züluba nunga süshia, mesüra bang lokti balala nung shilem agiba nung süshia, markar tang sorkar tenzükba nung süshia, odang Tsüngremi agütsüba sempet nungji tenzükerji pela lir, jangratemba tenzüker aser yamaji kechi mapa inyak inyaka item ajunga nungji temoatsü angur. Tatemsa ashiba amaji, lanurtem aika meranga inyaker saka pei sempet kechi lir aji mangateti, tsürabur nükla, par tsürabur pongpang, mesüra bang par yimer pongpang, mesüra bang par kidong pongpang, iba pa khuretji pai benzüker, pa dak kechi ajung, pa kechi sempet lir aji mangatet meranga dang inyakba jagibo, pa pelama lir, alizüng atema donger ta iba ajurur. Anungji taküm nungji, Tsüngremi nenem kechi semdaktsü lir, sayutsüngi asütsübo, tenzüksa asütsübo, mesüra bang teacher ka asütsübo, kendem menütsü asütsübo, kechi semdaktsü lir, ibaji Tsüngrem nem agütsür nai meranga yak nungbo, na pela litsü, aser ne pongpanga ataloktsü. Ta asüba item experiences temji aika lir saka ka lemsateper. Thank you. Okong lira, na dang ya youth evangelist kinyakba lir. Iba position ya mangudang na ya asüba ajangshibatem ka na tongtibang lemsateptsü. Mapang agütsüba atema tamasa pelaba lemsateper, aser amangba purtem, aser iba sentong nung shirnoksa shima guitar, nokba jak dangi, Yisu temeim salem benarutsür. Taküm lirbaji ni pa reprangdangra bangla, Tsüngremi tesüngmangtsü ka anibaji, tanü tang ama tensa nung noktaker angur, talisa ni Tsüngrem tenzüker ta asünung, Tsüngremi ni arogo nung tenzüktsü jatba ya tesüngmangtsü ka lir, arogo nung inyaktsübaji nükjidong liasü, sorkar nungang tenzüktsüba tebilemba liasü, saka zünga atudang, Tsüngremi pa sentongtem kaken kaken ta lapoka sayudang, Tsüngrem sülen ang anidaktsü, aser Tsüngremi nulungba sentongji inyaktsü ta asüba tebilemba nung, aser sarasadema itemji agiao, aser iba tangatetba nungji ano külemi, kendem menütsü indang ya kanga tejangraba liasü, ni tang ya, ni intetba technologies tem aser kechisa liasü itemji reprangdangra bangla, cassette players aser CD item to anga intetba aser tanü putu itemji mamshir, asenok technology kanga balala küma adoker sa item amala kendemji anga intet, aser lanuba mapang nung, rock concert amala ya kanga liasü, anungji music kanga jangraba agi, imala nungji aiben koma sa kendem mener aji aja sena liasü. Saka lanuba mapang nungji music ji kanga dang jangrar saka tesayur shinga maliasü. Anungji tazü merang meranga kidanger kimurtemi kenken kendatembaji angashir menütsür saka tejangrabaji ola manener ta liato aser Tsüngremi theology azüngtsü lenmang lapoktsü aser ano tiaka Mokokchung Changtsü Choir nung adentsü asoshi Mokokchung Town arogo ajanga maongka agütsü aser iba nung tesayur Lipokmar Chatir pa kübok iba choir nungji tenaru aser iba nungji music indangji aika metetjema aru aser theology azüngi aodang jikoda tangari ni choir nung atemba yuta loker liasü anungji choir nung lead asütsü opportunity agütsü ta yamaji music nungji naru ta aser arogo nung, Tsütikong arogo nung küma sentezük aser ano odang music tejangjabaji aliba agi, music ji Patkai Christian College ji tazüng ao aser odang Tsüngremi tebilemba idakji tanem tanemi tongtsa anirogi tang music nungji kanga expert ta ni mashir, saka odang kechi aser, koma aser, ajibo terabo angateta kümer, aser iba ya lifelong process, masü tashi ter na tsütsü, anungji iba ajanga, aser ano Tsüngrem tenzüktsü theology azüngba item ajanga jagi, nübur aser arogo tenzüka aotsü tebilemba nungji lir kanga pelar. Thank you. Obotsükti na ya kar lemsateptsü. Kümlong arogo ya ni asoshi tasen masü, ni yangi süyontet. Aser oda arogo nunga ni anguba ka tashi, nüburtemi aser lanurtemi nung sünung, kümlong CYE nunga küm 17 ka tulu, küm 15, 16 jika, joko kümlong arogo nungi pelar, tang tanaben meyipa nung na chuchuber iba shia aji tsüngkong nung asang tasüba mezüngba nung chuchuber. Lanua kanga dang makamba itba kibong nung ya asünung. Odang tsürabur timtemji kanga dang ajiteta tsürabur nungi sen mishia agiba iba jakla ya kü dak maliasü. Aser mishi nung aji tsürabur iba agütsütettsü sa position nungi liasü. Aser aji kümzüng tanga meta lir. Self reliant ka, entrepreneur ka atongtsübaji kü sentong masü asü. Shitakbabo, kü indang aim ji, aiben dang melenshiba taküm ka ni ya. Mezüng lanur class 5, 6 nung azüngdang, ken scientist kümner. Saka ji ni jangraba masü, saka emotion agi tangar yamaji aser, ta asüba jagi tangar tsü nung ya alir, ta asüba jagi ni aji jangraba. Itemtemji carried away südaktsüba. Tang tenur sentong nung ya shiba mado. Pei dang kechi sempet lir memetettsür, odang tangar yamaji asür asenok ya yamaji asü ta aser merangba, anungji aji yangji tatsüla mapang tok. Aser kodang high school ji tua, to class 2 koter atong, idangji army officer kümner. Anungji army officer abentsüba jaklaji kecha mali sür nung, aser iba sempet ja mali sür nung, tangar odang army uniform semer officer kanga dang smart sa senzüba anguba jagi, yangji mapang talang lentok, aji college tashi lentok aji. Iba yongji NCC nunga mapang talang dang indogo saka aji kü dak sempetji aji Tsüngremi tajabaji ni iba atemaji ajaba masü asü ta kanga dang menurang metet. Ni kechiba iba message ya agütsür ta shia bangla, lanurtem aika, odang repranger dang ni pa ama akümtsü ta asüba, tangar pa jangar ma inyaka angubaji, aji ao ibaji motivate südaktsüdi tongtibang. Saka nedak sempet shitakba iba sempetji lir mali ta asübaji, aji kanga dang tongtibang. Anungji nedak sempetji lir bangla yangji mapang toktsü. Anyway, iba sülenji ang ni entrepreneur ka pa yabo ya kanga dang most unlikely entrepreneur in the world baji ni angasü ya. Business inyaktsüba atemaji ni kena mebilem, second kena mebilem. Saka odang kibong maka maitba tia nung aodangji tazüngi aotsüba ja mesütet. Aser joko pei sasa merang inyaker, langka kabo asütsü, tsürabur dang kecha memeshitsü, ni asemtsüba asoshi, asoshibo tsürabur nungi masü ni aba ajanga asütsü, asemtsü, ta asüba tangatetba nung, mezüngbuba küm nung alidang hajira aoba bilemteter. Aji tsüraburi süti anogo nungbo, oda metsülük ka dang alitsü atema hajira sawa ta asüji. Excuse me. Ta asüji, honibar nü metemer sülen hajira aoba asü 15 hajira ta. Ta pei sasa, aser kanga dang meranga inyakba taküm asü nungba nungi. Ta nung asüji hajira jibo aji dang aotsü lia tsüba ma liasü. Anungji süti mapang nung hajira ao tenzük, lia lia Kohima nung aliba mapang nung, NST nung ticket ka tiyar tangar ayokba sen aser iba jagi kenep po. Odang, anogo ajungdangbo, odang sen lir tenem, anepdang pungu ji trok ji matong ji saka aliba, iba ja ken ata tenzük, iba sülenji arur Mokokchung nung stationery ka nung salesman inyak, ita sen nokdang tukong ma. Ta ser tanem tanemi, odang inyaka atoba nung tanü agi küm 24 ser, ita anogoba. Ni business tenzüker, Silver Jubilee, sangküm June nung amungtsü ya, küm 25 Jubilee. Anungji tang tashi ta, inyaka aruba nung Tsüngremi kanga dang ya lia, inyaka saka business inyaktsübaji, kidang sentong masü asü. Ta dang rasa shi. Thank you. Sentilongmi nai, ni nai experiences share asüba mapang nung kanga dang hard labor sa, nedakji determination, willpower aliba ajanga, keta arugo. Tang asenok society nung jembibaji pei sasa atetba, pei sasa inyaktsüba ya kanga dang pulua jembir asü ibaji kanga dang jungdak kümogo asenok tia dagi benaru. Anungji tang mapang ka nung aser tanü reprangertem lanurtem dang, nüburtem dang, pei sasa inyaktettsüsa, na ya tutuba kar, mesüra iba yabo lemsatepner ta asüba tekülemba kar shidangtsü asü. Okay, nai asünungba question ji exam nung arur asünungbo ya mark ka nai nang masü mark 20 indang question aji. Aji nang mapang tatsü agi ni lemsatepdi. Aji kanga temulung agi langzü ta question ka oma aji. Ta ni odang kera kera jembi dabo, ata na senta nurtem ji aji tejir adang, kera kera jembi ka pak pak tang pick up asü. Ta odang iba ba mismatch ji problem ji tuluka lir. Tang ya India nung 2020 küm ya arma tangar bang, India nung ya 130 crore population lir ya. 65% of India's population ji under the age of 35 asüngdo. Tang ya, asenoki nüjungji züng aonung, half of India's population is under the age of 25. Aji, kecha iba nung ama lia. So, 2020 nung ya India nunger average age, na, average age, statistics nung average inyakba do. Iba to round number ba 29 ta sür India nung ya. Tetezü India is the world's youngest nation. As we speak now, China nung 37, Japan nung yamaji 42, 3 alitsü, Europe nung 47, ta yamaji tanga country nung 40, 50 plus, India nungbo average age ji 29 lir ya. Ata sür, anungji, we are a young nation. And the biggest crisis, arua aliba anogotemji bilemdang arbang India nung unemployment problem ji kanga tuluka face asütsü lir asenoki. Ta iba khuret ka. Ta sür asenok Naga nunger, Nagaland sasep nung, asenok liba liruba sasep nung arbang dang arbang, crisis ka aliba baji, asenok ya education ta asüba ya, shisa liok ta asüba indang nüchidong ya aiben tailen amendaker ken aika zünga arogo. Tati shidagi odang, ni point ana shidi yangi 1872 nung asenok Christianity aru, naji 1876 nung Dr. Clark parnoki Lower Molo nung first formal school ji lapogo. Ata sür aruba to, asen otsüla obula nunger school ya aobaji reprangdang arbang, mezüng school aortemji, na, parnok tesayurtemji missionary tem Assamese nungertem. Aser parnok liba liru reprangdang arbang, parnok tesayurtem ya tzümatar, na, süngmakur, alu maimer, patilong agir, na, süshi tajung asemer, sünglang atemer, tenzü asenok tsüraburtemi bilemba baji, otsüla obula, ni ya school liwa, education ama nungbo, asen zümesüni, parnok ama ya jangartem alitsü, na, the purpose of education baji, education nükjidongbaji, mapa meinyaki jangartem alitsüba, iba baji asenok nükjidong ka lir, asenok iba baji aru. Tanabuba nung 1963 nung odang statehood angu asenok joko government set up to yanglua aru. Ta asüdangji, government department balala balala lapogo idangji government mapaji aika angur asen tsüraburtem class 10 pass, 12 pass, 12 pass, education degree dang ka lirabang government mapa anguba ja, iba mapangji baji. Tetezü asenoki angatetbaji na school liwa education ngurabang mapa meinyaki jangartem alitsü. Tanabuba nung, naba nung degree ka lirabang government mapaji angutsüba sa. Ta asüba tangatetba nung tsürabur, parnok tsürabur mapang iba tangatetba junga ka nung degree ya lir ya, graduate degree, post graduate degree, PhD degree, ajunga degree kisang. Saka pei inyaktetbabo kanga dang kongdi, na? Unemployment problem ji kanga dang sashir ya. Government sector ya pura saturate südoker, India nung Nagaland yanglu number one. Government servant aser population ya shir bangdang arbang, tanga state nung nisung 1000 nung population, government servant ka, 500 nung teka, Nagaland nung nisung 14 nung government servant ka asenoki. Tang ya asenok government servant ya 1 lakh 30, 40,000 junga litsü ya. Naji, taji joko government ya accommodate sür joko makoker ya. Anungji, ni suggest asübo, ni odang teti yamai ashir, lanurtem, tar tsürabur dang ashir. Pa zünga atodangji na, school nungji pa ya, tanurtem ya, ajak ya sempet balala alirji, aser dakji education system ji kanga dang mazüng majaji. Tang to last week to government ni New Education Policy 2020, ibaji implement asütsü, it will take some years. Saka tang system aliba ya, dang majung nung, majung nung India nung aliba ya, ajak item, iba system nung ya, aika benefit masü. Anungji, na sempetji lesson azüngtsüba, nai lesson akoker, kaket azüngtsü jangra, ta asünungbo na jungda college tajungtiba nung zünga, university tajungtiba nung zünga, wangja, saka karbo lesson bo makoker saka kaket ya, pai ajak süteter, kena tenteter, sema süteter, furniture inyakteter, tokana shishi lembateter, na, anang ajak sempet, ajak lir, aka pai lesson makoker. Ta lir asenoki, saka iba la nisung tutu adi tokolok mai, tal, ta asübo lokti nung menüngdang nisung dang asenoki küm aika ajak toka arogo. Anungji na class dang 5, 6, 7, 8, 9 ta arudangji na study nungji nedak sempet lir mali ailir bang dang zünga. Tanung bai oda nibo class 10 ta shang zünga ta shia. Ata asübo vocational education kar agia na yamaji ka nidang na tang ya graduate asürtem ya, bang degree bo lir saka graduate asürtem ya ka ja arur aru Deputy Commissioner dang application azü nung ta nung mezülu ter pai ka de. Na kaket ni sür azünger, mazünger, mazünger, kaket azünger, mazünger, mazünger, na. Her iba degree wala dangji, mejang tur iba suk ja nung na master ta nung tang nung atu tenzük kaba education ali hangja ta iba education ina mata lir masü ta iba ka. Ta süba agi, joko asenokji, aiben jembi arur iba onok ya saka skill develop asütsüba. Na class 8, 9, 10 asüba mapang nung jagi study nungja junga, mejunga saka na skill kabo develop asütsüba ja. Ta sür iba skill nungji na number one master agütsüba. Na mobile yanglutsü skill asangsa na mokoktsü nung tajungtiba mobile yanglur ano, ne dang idang sentep sa tua ji. Na rusi mesenteptsü dang na sentep na tajungtiba mesentep nungbo ribbon mesüji ne dang arutsü ajak ta asüba maji. Tetezük na shiba mado, pei sempetji angateter, iba baji develop asütsüba, her skill ka sa develop asütsüba. Skill ji aika develop asütsü, mangdaker ka na develop sang iba nungji master kümang na. Ta asürbang, na jangar tema litsü, ata sür, odang tang ya pai, sembena pai nüngtepabo magütsü ta bilemer. Anungji odang mapang aika agi alitsü saka asenok iba area ba nungji odang onok aika lir aser odang yamaji discussion ji aika nüngdaker ta bilemer ni. Thank you. Yagi okong lir dang ka asüngdangner. Nai music sülen nungi na music tesayur ka music background nungi experiences aika dang lir. Tanü asenok arogo sasep nung dang asüngba, Mokokchung district sasep nung asüngba, tila tulu kecha tebentang ya tagi music ji chera wong tena lir. Saka when it comes to professionalism, degree aliba item la azüngba tsütsüngji kanga dang jemba lir. Aser koda music business ta süra bangla item la nungji angati dang akinaba music ya nung item la odang chola angati dang südi ta süba item ya aika dang adoker süra bangla iba tsütsüng nungji ana ya tanü lanurtem music ji pei sasaba asoshi career asüba shimtetba noktakta aotsü asoshi tejangraba lira bangla na ya parnok dangji kechi oka shiner. Na ya tebilemba kar lemsatepba. Ni kodang Patkai Christian College ita züngbo, ni piano tesayur Zingrin shisa ajurua ji. Aser pai kü dang shiba yore. Nenok Mokokchung town ya yore, hearing kanga junga ta shi. Aji music nung kanga sa aji sempet tajung aji. Asenok music tajung ola tenük agi aja temba ka lir, aser kanga temba ka lir. Aser nung ano anari oja anga temba sa sempet temang diba aji. Kechi wa aser bangla tangari kecha temer, kechi yakari pai kenung anda to. Ta iba sempetji lir ta shidangji, ni aji züba züdang bilem. Saka tang ya, ni asa dang nung, asenok nisungji kanga sa junga ta pai shinüba appreciate aser. Saka asenok yagi atur ground reality bangdang nung, asenok musicians tem ya aika music read asü memetetba jagi kanga nura dang bilemer. Anungji, ni asenok nisung dakji odang music indang gift ji kanga sa angur ya. Aser ibaji team indang shinogo taküm liba liyonga aotsü rongsen ajakji azü maya dang lir. Asenoki asen lima nung manguba kaji, record label aser music publishers item ya asenok lima mali. Aji agi musicians tem ya kechi music pai yanglur, ibaji pai music inoktsü, pai atentsü, pai CD yanglur, pa sa tayoktsü. Saka tanga lima nung koda aser musicians tem ya takok ngua lir, aser bangla parnok publishers tem aser item record label alir jagi talents balala identify sa parnokji promote sütsür. Aser talisa music publishers jagi ken mejemer, kechi mejemer aser sangmo tajung züluba tem itemji benena parnoki promote sütsür. Anungji parnok ajak asoshiji royalty angur. Anungji parnok atema yamaji musicians tem yamaji promote sütsüba lir. Saka asenok tanü odang arbang tena bangla, aji asenok platform ja, tanem talemi government ya atsüoder, saka kechi inyaker ajakji asenoki angati basis nung inyakba, iba ba jagi musicians tem ja aika discourage asübaji lir. Saka tanü asenok kanga temoatsübaji technology aruba agi asenok music nunga lenmang aika dang nokba lir. Asenoki tang tashi nung odang kanga junga yaktetbaji, music video tila tiri yanglur aser pei sasa ken mejema jukula ajang teneper. Mapang kabo tangari mejema aliba atenbaji dang tajung ana ken maliasü. Saka tangbo pei mejema ken pei yangluba music atemer. Anungji ibaji agi dang asenok survive sütettsü. Tang YouTube nung YouTubers aika dang adogo, asenok nisung, ni tenüng amshidi, Senep Lemtur, nenoki angashir litsü, pai mejemba ken ka million ka aser 1.6 million ji jokla likes aser views tular, aser ni pa jembidangba, yangji pa senang aru ashia. Saka tang YouTube nungji, YouTubers ji aika dang adoker, anungji competition kanga high ya ta sü. Aser asenok music ji viral nung tenzüker bangla, asenoki market ji capture sütettsü. Anungji ano tanga lenmang aika lir, asenok lanurtemi odang Internet Explorer sa angutsü, tati ya Vevo ama ta, tanü music world ji Vevo nung promote sütsür ya. Aser asenok küm ka atema asenoki sentera invest ser, yangji asenok original music yanglur asenok promote sütsü nungbo, parnoki asenok music ji alima ajak noktsütsü. Aji performance indang ka lir. Tanabuba nung asenok sempet amshitsüba ka lir. Musical instruments yanglutba, aser musical instruments repair asüba ya market tajung lir. Metemer kati violin pai atemer, aser pai violin ji sayongtsür ta shia repair asüba ya. Ta asünung minute ka ana nung pa temang ana semar ta shia. Aserbo agi asenok piano ka metaka lir. Iba ya tiyu sütsü nung, 300 nungi 500 kari 700 tia lir. Mesüra bangla asenok ao sünga lir ya, item yagi musical instruments yanglur, asenoki market nung agütsü nung yangji mai ka lir. Benjong tushi ta ser, asangur ka lir, guitar ka dang junga yanglur. Ta ser bangla asenok Mokokchung town nunga tenzüker kati cajon. Aji kanga junga yanglur, noktar lir. Ta imalaji avenues aika dang lir. Aser bangla odang aji asenoki jembi ta ser bangla, odang music indang nungji tajungtiba kaji tesayur inyaktsüba lir. Tang tsürabur ajaki pei chirji music angazükdaktsüner. Kechiba süra music angazükbaji aji skills develop asür, aser tanurbaji kanga dang creative bendaktsür. Anungji music teaching ya aji kanga dang scope tulu lir. Ni piano class agidang minute 45 akiba nung, kunda, minute 45ji 500 adokaji, ta asünba maji, asenoki odang skills develop südir bangla, mai ka lir saka, asenoki meraka agidangtsübaji, asenoki kechi inyaker ibaji, tangari inyakbaji dang ajisüktsü masü saka explore aser analyze asüla, aser kitab pei sasa lemra nunga music ji angazüktsü, aser inyaktsü ji angazüktsü ya, tesayur dang ya dang lir. Anungji tanübo opportunities kodang aika sa lir ta asüba shisemer, aser tatemsa asenok copyright indang tila ka mention süner. Asenoki kodang YouTube yokdir yangji copyright parnoki kodang check sadoker. Aserbo Indian law nunga abangdangra bangla 1957 nung copyright law ya pass sa lir. Anungji asenoki ken mejemba nungji register süner bangla, online nung asenoki register asüdako, aser asenoki program tsü. Music nung dang masü saka na drama asang, mesüra bangla nai kaket züluba asang, itemji yangji register asütsü nung, kodang broadcast südir, na parnok nungi royalty angutsü. Anungji itemji asenoki explore masüba lenmang aika lir, anungji odang aika lir saka odang mapang yari, ni iba jilang tanga tema share. Thank you. Ano mi barutsü, okütsüktidang question ka. Tesüiba ken pungu aser yashi tashi tsüngda nungji asenok Mokokchung district nung ya marketing system ya koma ka ajangshi arudar aser tang pandemic ajanga asenok market system ya koma ka affect sa lir, nai tatsü agi lemsatepsa sür. Marketing system koma ta asüng aji, subject ji kanga tulu aji. Ta asünung kodang marketing system ta asüdir, asenok market nung oset ayokba aser aliba indang yongya jembiba ka. Mesüra bangla asenok market ba ya kechi dimension nung, kechi dynamics nung aor ta asüngbo ji ka. Ta asünung nai kobo la ngan. Tang asenok shishilemba tsütsülen ya. Asenoki quality tajungtiba dang akiner saka kenkenbo customers tem jagi nungnanger. Asenok price rating, market price, kechi sar na item la nung ya, kongti sang kechi sar na nai ashiba how to deal with the customers ta asüba nungji quality basis nungji. Tajungtiba akiner saka payment ji magütsüner ta asüngdangji, asenok system nungji kechi koma ka affect asür ta asüba ji ka. Aji kanga dang pertinent question ka. Alima nung buyer ajakji tajung dang aliner. Aser seller jagi tera tasakba ya dang ta lir saka yangi marketing ethics ka lir. Ethics ji buyer ba jagi metettsüla, aser seller ba jagi metettsüla. Tamasa seller ba nung ya oset duplicate sür nung original ta aser ayokba aji ethics nung mener. Mesüra bangla pa second hand product ka, jungjunga shidoker ayur mari shir aji first hand ta aser ayokba aji ethics nung mener. Anungji tayokba shishilembartem jagi iba ethics ji meteta ochishia inyaktsüba jagi kanga dang. Saka ni yangi shinübaji aikati Mokokchung town nung asenok odang nüburtemi, consumertemi jembiba o odang phrase kaji asenok Aor dang ibo oa maliner, local nisung nung ibo oa maliner. Aliner aliang, maliner tali, ta dang ashir. Ta asüba indang phrase ba ya, onoka onok na tsüngda nunga onok teti jembir. Aser na tangari jembiba, angazüker jembir asüng shitakba iba ji ne dak adak lir. Ta asübaji, aji ni iba indang facts ji, aji ni teti bushir. Pei buyer shiba ibo customer aru nung aliner aliang, maliner tali ta shizük. Anungji ibabaji, nibo ibaba indang statement ba jagibo local entrepreneur ayitsübaji nibo manganer. Honestly speaking. Saka kangkan yamala kar adoka alitsü akok, customer bai sen kangka agi aliaru, oh, sorry, kechi mahajan ba jagi, dokan amazang trader ba jagi sen pai indang purchasing price kangka, aser pai indang expenditure, tila trader nungba pai indang profit margin try nungba sen kangka aser semer agi dang ayoktsü ta pa temulungjang nung terenba lir. Saka customer ba jagi arur, tajungba nung ameter, temelemba nung ameter, sen tir agi dang ayang, ta süra bangla yangjibo aji tayoksangba ba ya, tajungtiba agi tila sütsü meranga, meranga, meranga kodang negotiation to, joko term koda marulir, aji ko magazütettsü. Tejashi. Kina last price ji, aji tongpang aser, metsü asüta, aser aji ko temulung dang, ta choice agütsüba ba dang alaka. Aginer agiang, aginer tagi ta süba ji, iba jibo, aji aikati, kechi, bebarir aikati, local nisung aikati, ajibo aji, ni minyak aji ba ji. Saka asenok tangar kati jembiba ji pekta angaloker, aji pa dak atalok ama ya asenok jembiba jagi local economy mindaktsür. Tanabuba nung local nisung meranga inyak, ochi shia inyak, right? Tsümar temibo manipulate asütsübaji chances kar lir, hao tsümar temi ochi shia inyak, right? Saka chungli mechungli asenokji tanua nungi tsürabur kibong nung ochi shia inyaktsüba sayua indakji. Asenoki conscious agi ochi shia inyaktsüba chance ji aiben dang arur koka nungji. Situation hisap nungji, sen pungu agi ayoktsü aliba ta, sen 10, 20 agi ayoktsüsa situation ya arur aoa. Saka idang to, na lanua nungi Sunday school, primary class 1 nungi, tashi angatsü ochi jembitsü, akümtsü mesüba na aruba to, tang shitakba living nungjibo aji 101% jibo. Kiasang, ano kiasang aji meinyakteter saka, ochi meshi langkaka jembitsüba, mesüra bangla ochi meshi langkaka agütsütsüba ji, aji conscious agi magitsü. Amu maor nung koda, yamalaji ka süra bangla. Yoktetaka, jenjang tajungba yoktetaka, jenjang tuluba yoktetaka, kidangi arur pulu nung mejang dangbo, animsü nung, ni tai inyakbo ta süba, conscious jagi aitsür. Anungji, local nisungtemji kanga ochi shia meranga inyakba dang lir. Saka, tajungba, tuluba, temelemba, tesüsübabo, jenjang talangtiba iba mangutsüji. Iba nung. Anungji asenok talir tema. Kodang oset ka alisüdir, ya, dokan nung mena alisang dogi ni dang chakla do atadang ngur de. Shishilemba bang nung do, ai, kanga dang reasonable nisung ama bilemer nung. Oda nisung do, painang quality do yangasa, ta asüba baji, onok ya ai nung do. Sen transaction ba nungji, sentep kilang nung metetba, CY nung metetba, society nung küm 20 inyaka arudang nung metetba shisatsü to, sen agütsütetdang, minute 5 nung, ni nang shisatsü ajak, kü nang shisatsü ajak, nguteper. Shisatsü ngutetba, jaka oya marketplace. Anungji asenoki tashi yamagi alir aotsüba, mesüra bangla tashi yamagi oset ka bener, tanga dena imala nisung jagi lir. Ai, tetulu bener sar sen mer boka toktsür. Pa agi nungba oset bener aoba do tsümar sang do itutu nübari bo ta pa sülen, ani dang aoba do ado tsümar sang maksa masa ado asenok maksa do. Anungji asenok kodang südir saka, asenoki malitetra bangla, aji toktsü. Asenoki alitetba, jenjang ka dang ya alusü dang ashi, asenoki magütsütetba price ka, oset tulutiba ka, akinüba baji, aji asenok aji tim masü. Anungji, odang ibabaji, asenok talira, tayokra ajakji, aji dang terabo, kechi yanglushiteba, atsüshiteba, aser melenshiteba aotsübaji, aji kanga lir saka nibo, ni joko market nung küm tang shiba ma, joko 25 jungja ser. Anungji onok mezüng, buba arur market nung, shishilemba tenzükba dang nungi tang scenario baji, küm 5 dang masü. Saka tang scenario ba market jenjangba baji tang tajungba ta asüba aji ka lemsateper. Ano ni tang ano ni ka shinüba baji, Mokokchung nung kechi angur? Mokokchung nung kechi angur ta shi. Saka Mokokchung nung ajak angur. Mokokchung market ya ilar masü. Nai akinüba ajak Jibo aji tang ataloka akaba agizükabo magütsütsü. Saka 20 ghonda 25 tsüngda nung bena arua agütsütsür bangla aji tang mado. Nado, aser iba facilities aji agütsütsü. Mokokchung market ya kanga tila ta jembir saka, ni indang nang nung shidi Mokokchung market ya ilar masü. Ni aji tanga foruma kar nung shiru. Asenoki market ji yangi Imkongmeren Sports Complex nungi Vaal to Line ajanga or Cosmos nung atenba market ibaba. Asenoki geographical area baba ya dang asenoki jembir. Saka transaction ji Mokokchung nung transaction. Anungji Mokokchung nung market tila ta shia bilemtsüla. Temulung olua aitsüla. Entrepreneur ka kongtida sür bangla aser trader ka kongtida sür bangla asenok temulung olua aiter, na kodang year inyakdir, tzü nungji koti ka teladak, tzüji tala masang temokong, mesüra bangla tzü telung nungji akong lir sang, angu lir sang, tsüng lir aji na mait tashi na metettsü. Anungji aji aita dang meteta lir, Mokokchung market ji, nibo temulung sa ta, dangba bang talang maki o sa jembidang agi.